Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons parler des gouttières. J'en avais parlé dans la vidéo sur le bruxisme en expliquant que je referai une vidéo spécifique dessus. Tout d'abord, avant de parler un petit peu plus spécifiquement de la gouttière contre le bruxisme, je rappelle quand même que le bruxisme est toujours multifactoriel. Je rappelle les 5 grands facteurs principaux. Le premier, le déséquilibre fonctionnel, c'est-à-dire un mauvais fonctionnement dans la bouche. Le deuxième, le stress environnemental, quel qu'il soit. Le troisième, le déséquilibre respiratoire, puisque le nez conditionne le bon fonctionnement de la langue et des dents dans la bouche. Le déséquilibre postural et respiratoire. Et enfin, le déséquilibre occlusal. La gouttière, pour lutter contre le bruxisme, va donc agir sur ce dernier point, le déséquilibre occlusal. Il ne va absolument pas agir sur les 4 autres problématiques, ce qui veut bien dire que la prise en charge devra obligatoirement être pluridisciplinaire. Une gouttière, c'est bien, ça traite un des 5 problèmes qui engendrent du bruxisme. Un seul. Il reste les 4 autres à travailler. Cela étant dit, admettons que le problème majeur du bruxisme du patient soit le déséquilibre occlusal. Très bien. On va donc lui proposer une gouttière. Ok. Maintenant, une gouttière mise en place dans la bouche sans accompagnement ostéopathique, ça va être compliqué. Pourquoi? Tout simplement parce que la langue a des insertions, par exemple, sur les vertèbres cervicales. Pourquoi? Parce que les muscles de la mâchoire sont reliés par des chaînes musculaires au fonctionnement du cou, des épaules. Donc forcément, si on change l'équilibre de la bouche, on va également changer l'équilibre de la colonne cervicale. Il faut donc que l'ostéopathe puisse aider à rééquilibrer cette zone-là. De la même manière, je viens de dire la langue est liée au cervical, la gouttière va également jouer sur le positionnement de la langue. Donc, si la langue fonctionnait déjà bien et que la gouttière est bien adaptée, on en parle juste après, ça va bien se passer. Si la langue n'était déjà pas bien positionnée et ne fonctionnait déjà pas correctement, et ou que la gouttière n'est pas du tout adaptée, ben ça va forcément créer un trouble fonctionnel, ou en tout cas l'augmenter. Et du coup, la gouttière ne sera pas supportée. C'est dommage. Alors, une gouttière contre le bruxisme, est-ce que c'est vraiment nécessaire? Alors, dans certains cas, l'occlusion de certains patients, c'est-à-dire l'emboîtement dentaire de certains patients, est tellement mal adapté, on va dire, que ça nécessiterait un traitement orthodontique, voire parfois une chirurgie. Et certains patients adultes ne sont absolument pas prêts, ni physiquement, ni moralement, esthétiquement, ni professionnellement, à prendre ce temps et à faire un traitement aussi important et aussi lourd que de l'orthodontie avec éventuellement de la chirurgie. Ça s'entend totalement. Donc on fait quoi? On les laisse tomber? Pas du tout. Dans ces cas-là, une gouttière va effectivement pouvoir permettre de pallier au moins la nuit l'énorme déséquilibre occlusal qu'il y a dans la bouche. Maintenant, c'est quand même sous certaines conditions. Une gouttière contre le bruxisme, c'est pas n'importe quoi, c'est pas n'importe comment, et surtout, ça doit être adapté à chaque patient. Des gouttières, il y en a plein de types différentes. Parfois, elles sont dures,
parfois elles sont molles, parfois elles sont positionnées sur les dents du haut, parfois elles sont positionnées sur les dents du bas, parfois elles sont positionnées sur les deux en même temps. Ben alors c'est quoi la différence? Qu'est-ce qu'il faut? Ben on va essayer de structurer un petit peu tout ça. Alors, gouttière dure ou gouttière molle? Une gouttière molle va automatiquement permettre à la musculature de se contracter dessus avec une légère résistance. Je contracte contre résistance, donc je renforce ma musculature. Ça, c'est de la loi physique. Ce qui veut dire qu'une gouttière molle accentue la musculature de la mâchoire. Ah bah zut! Au niveau du bruxisme, on a dit qu'il y avait déjà beaucoup trop de musculature au niveau de la mâchoire. Le but, c'est de la relâcher, cette musculature, pas de la muscler encore plus. Donc, la gouttière, pour lutter contre le bruxisme, doit obligatoirement être rigide, dure. Ensuite, deuxième point, une gouttière en haut ou une gouttière en bas? Quelle est la différence? Si la gouttière est positionnée sur les dents du haut, elle va couvrir les dents et puis déborder un tout petit peu sur le début du palais pour tenir tout simplement. Du coup, elle va gêner un petit peu. Et la langue, qui déjà n'était pas forcément positionnée au bon endroit, va avoir encore moins envie de venir se positionner au niveau du palais. Et elle va retomber en bas. Et une langue en bas, c'est une langue qui fonctionne mal et une mâchoire qui compense avec des dents qui se serrent. Donc, une gouttière positionnée sur les dents du haut va déséquilibrer le fonctionnement de la bouche. Ah mais ça c'est une cause du bruxisme. Ah oui. Donc une gouttière pour lutter contre le bruxisme doit obligatoirement être positionnée sur les dents du bas. En étant positionnée sur les dents du bas, elle offre comme un toboggan pour la langue qui va venir du coup se positionner vers le haut. Et en se positionnant vers le haut, va reprendre doucement le fonctionnement normal et naturel. C'est bien pour ça que chez les gens qui ont un déséquilibre de fonctionnement très important et qui mettent une gouttière sans avoir fait de bilan et de rééducation préalable du fonctionnel, donc de la langue, ils ne supportent pas la gouttière et ils n'arrivent pas à la porter. C'est normal. Elle oblige la langue à fonctionner correctement. Si celle-ci ne veut pas et ne sait pas faire, ça va forcément être extrêmement gênant. Donc, une gouttière doit toujours être placée en partenariat avec des orthophonistes ou des kinés maxillo qui ont au préalable vérifié que le fonctionnement de la bouche était tout à fait correct et que ça ne suffisait pas et qu'il fallait effectivement aller aider avec une gouttière. Parce que parfois, souvent, des gens qui viennent pour de grosses douleurs et du bruxisme et qui avaient prévu de mettre en place une gouttière, quand les dentistes me les envoient, ils me disent fais la rééducation et puis ensuite on voit s'il y a toujours besoin de mettre une gouttière. Et parfois il n'y en a pas besoin. On a juste remis en place le fonctionnement de la bouche et la gouttière n'est plus nécessaire. Ces gens-là, on leur aurait mis une gouttière, très certainement ils ne l'auraient pas supportée et ils ne l'auraient pas portée et ça n'aurait pas solutionné le problème puisque le problème était ailleurs. Le problème était dans le fonctionnement de la bouche, dans le fonctionnement de la langue, dans le fonctionnement des dents et dans le fonctionnement respiratoire. Alors maintenant, nous allons voir l'épaisseur de la gouttière. Une gouttière, est-ce qu'elle doit être fine? Est-ce qu'elle doit être épaisse? Et pourquoi? Une gouttière, si elle est toute fine, elle va en fait être presque pas perceptible et elle va simplement servir de couche
couche de protection sur les dents, puisque le bruxisme va abîmer, fragiliser les dents et c'est très délétère à long terme. C'est comme si vous avez un ongle cassé et que vous mettez une couche de vernis protecteur. C'est comme si vous avez un mur abîmé et vous mettez une petite couche de plâtre dessus. Ça va protéger. Maintenant, si votre ongle est abîmé parce que vous continuez de le mordiller toute la journée, si votre mur est abîmé parce que vous continuez de le gratter toute la journée, votre couche de plâtre va certes protéger votre mur, votre vernis va certes protéger votre ongle, mais un certain temps seulement. C'est du cache-misère, juste pour éviter d'abîmer les dents. Ça traite la conséquence, le fait que les dents soient abîmées, absolument pas la cause, le bruxisme. Alors, une gouttière épaisse, ça va prendre la place dans ma bouche, je vais pas supporter. Une gouttière, pourquoi épaisse? Parce que ça va permettre de récupérer en tout cas de l'ouverture au niveau des articulations de la mâchoire. Une relaxation des articulations. En étant relâchées, les articulations vont envoyer un signal au cerveau de bien-être tout simplement et vont en fait reprogrammer au fur et à mesure cette nouvelle position qu'on appelle une position de relaxation et d'équilibre de relaxation et en fait c'est la position de repos de notre mâchoire. Les dents ne se touchent jamais dans la journée, hein. On se souvient. Les dents doivent être en position de relaxation toute la journée, aucun contact entre les dents. Le but de la gouttière, c'est de retrouver, de la gouttière épaisse, c'est de retrouver cette position de relaxation articulaire, musculaire. Donc, si je récapitule, une gouttière pour lutter contre le bruxisme doit être en matériau dur, doit être positionnée sur les dents du bas et doit être épaisse. C'est ce qu'on appelle une gouttière de relaxation neuromusculaire. Et cette gouttière doit être adaptée. Ça veut dire que votre dentiste vous fait des empreintes, une semaine, 10 jours, 15 jours après, vous avez de nouveau rendez-vous pour mettre la gouttière en bouche et la régler. Une gouttière mise en bouche comme ça n'est absolument pas réglée et peut être bien plus délétère, bien plus problématique qu'une gouttière bien adaptée. Une gouttière adaptée, qu'est-ce que ça veut dire? Cela veut dire que quand le dentiste vous fait tapoter les dents sur les petits papiers carbone, l'équilibre de l'occlusion est partout équilibré. Cela veut dire aussi que le mouvement de votre mâchoire est possible et le plus symétrique possible entre un côté, l'autre côté et en avant. Votre mâchoire doit pouvoir bouger. Elle ne doit absolument pas être fixée. Donc, le dessus d'une gouttière de relaxation neuromusculaire pour lutter contre le bruxisme va être lisse. C'est la condition pour que votre mâchoire puisse relâcher, rééquilibrer. Et un contrôle peut être fait à 1 mois, 3 mois, 6 mois pour vérifier que le réglage de cette gouttière est toujours équilibré. Et du coup, ma gouttière, je dois la garder toute la vie après? Eh bien non, pas forcément. Une gouttière, je vous l'ai dit, c'est une béquille qui va servir à pallier un des 5 facteurs du bruxisme, un seul. Ce qui veut dire que, comme la cause est toujours multifactorielle, si pendant ce temps-là, vous attelez à régler les autres facteurs, la gouttière ne sera absolument plus nécessaire toute la vie. Une gouttière de relaxation neuromusculaire pour lutter contre le bruxisme doit au minimum être portée 6 mois. C'est le temps pour le corps de mettre en place
un nouveau fonctionnement, une nouvelle habitude et de la stabiliser. Au-delà de 6 mois, on discute avec le praticien qui l'a mise en place pour voir si on la dépose doucement, si on la dépose que le week-end, si on la dépose un jour sur 2, si on ne la met que quand c'est nécessaire. Cela dépend énormément des gens. Cela reste une béquille. En conclusion, les gouttières de relaxation neuromusculaire pour lutter contre le bruxisme sont les seules à être efficaces pour traiter une des 5 causes du bruxisme. Donc, pourquoi pas, selon les patients, et toujours avec un accompagnement pour traiter les autres facteurs, et donc jamais en première intention. J'espère que ça pourra vous aider. Merci beaucoup et à bientôt. Au revoir.